Asumna numittu sahukri. Mathangi numit ki angan ba yuktani. Thomas na. Ijan, ahugulu. As, ngakta tungki ba? Yam thuna hugulu ko, isingay jalak tunida. Thama, aina tumbase nang ipay hobra. Yare, surbana kaman bi, ahugulu. Ngayhak leradi sida sangbi mumalane. Kaino sida sangbi ay sina. Nuina pani, sida sangbi ay si. Hopabong! Ibom sasu hingkolom dagi. Hay, kaino ne, yung may chakpadaw na kauri duba. Pabong lo sita sang bihay sa. Hay, iham taning di ko, tabak ngak da suge. Ichan machinda, murum solaga, pidu chingkalaga muktum kri. Mapa maja chapik mane, nung shida bana. Ibema, nang sitloy. Hawala mabasibu amutum jalimi. Sakmang na kara phajara di phai. Ichan su mabung ta na ba khumlai. Ho nang di am phajabani na. Ebide ma kori do video call to banu mita bai pirak tawri bani. Nang suni bema thabal do na kiba ma crush ka thamido. Oiroi ko amuk hana su unani unaroi khang dabudu da. Ho na thawra crush thamning di to kon kusi ne. Nong ma thengnarak pasu kana na khang bano. Miyoi bu punsi thambaga banate. Unaba numita huwaru harak tori bane. Yare, nangi do kaina dana ba hanam ta hona ko. Video call to numita bai pirak pa haibasa soidra bane. Nang su huwaru harak pa haibasa soidra bane. Ani du nang asai dagi ngangnari do mama kalpana su taba ngamja male. Hai, noi na chinanaw sibo karamba datu na saba janu. Asuk chin kalisiba. Nupa na su hande, nupi sina su hande. Thomasu mama na nganglakpaduda wa makha taramje. Ichan tutumba hagolaktuna iru maitha jaraba matung imungi thabak inkhang losili. Somdana pinkina phone china ne ain hek tawjungai tawrakpai wa leitiba. Sinthoina nang taroi bema ai khoi suni. Amtabu tawgige. Asi hairaga Sandip ta call tawi. Tanuna as college alamdai sidaba. Phone do ahanba call torokpada pai khalakte. Phone bairakta bige tawina. Asi hairaga Pinky do amuksu call tawshili. Sandip su phone lakpagi vibration ma khondu tabuda makeup ka khang thoi. Hello, mai wanung siba yingli makai pen da ba. Lapna ragana heli nung sibasi. Sumaina ga haibirak to man bro. Kai haibaduna. Ibungo yam taningde. Nangi khonjil taragane khoidau sa som songning. Kariginu ne ayuk sida mai jami siba. Kamaina chaoidunu. Nangbu ngarang dei phone ga tawbirak pro ha. As kaina taningde. Aduna ne sasa tawba ga pai khalak pa yadro. Napa taw leibro. Ta hodri me. Hekta baga pai khalai si neisu. Taroi. Saunu se. Ai tumingai da ta hodri. Hajipa kai duriba. Ai khodi ko lesa tore. Ngarang gari tongbuda waman bainimi. Gari tongbuda wari ni ne. Ai thamage ko college na batawrage. Hoi, phajana chalo miss you. Miss you too. Asumna call su thamna kri. Premna. Ngihak tang tum khodana ngarang gari tongbuda waramane. Na mai didane chabi ni lakani ibo. Maira bana. Kaino Nelson gadi pakadi. Malem na yumda chaluge hairambani. Ngihak leraka mai lakcharani. Somdana, Tanuna, lao chalase, thenkrani. Sinthoina. Hoi, karinu sina maroma, like the chopio in Torodana. Hoi khoidi, like the winner chop charage. Asumna the pia home the su, colestella ami. Somdana, Richard na. Ichan, I don't begise. Ihar need da, I don't tell Jerry. Dada don't togise, Ichan be one be aponte. Asumna layering maida, hero sindu karom the gino kangde, sat faujila e. Jenna. Damale, Noila ira. Adumadika nano. Deepak, Nelson, Jen, moi do high fit young nay. Come ready for the Kanduna, Jenna coma e. I koi maboki majani. I quit the day, Karahan Bamali. Ali, Yamba go by.
Malemna, oi. Asamna mayamdo wari watai sadnari. Linthoi sula ami. Malemna, aihoi swaise udaba kuireda. Premna, aidi swaida dumbule ningida. Sandipna, nang taro aisuni. Deepakna, nang taro. Deepakna, ada sunungai jane. Mairabana, nungaite suklai helai jarinde. Richard nokfit tawraga Infalgi nungai banama Swaisigi nungai banama nida Chume yamba kunungai amamamni Asumna mayamdo wari watai ngahak sanaraba matung Malem hoisu yumda halai Malem ki mama Ritado yinjang na piyon behek jetpani Adubu Malemna maleri khaidi matam khara jetpa lep khona jetlamde Ritana Noila bo Premna Awima, kai chalui no icha singbo. Chanoi de chalu bani ma. Icha singde suti di matam kem lorke. Hangchi chalage de ma. Yam kuina leraga study da soina bani. Oh, phare. Hostel dana kaidong mai changdoi ba. Ima, ai khoi da nong malaram kini aduga changdoi ne. Oh. Asam na matam de sum haujin khibana. Hero mari do Infal da chatkada banumit ni. Ritana, Ichasa, Lining Tosana Mahi Koiramko. Malem, Lining Tosana Mahibu, Mabukning China Koiram Jerry. Hero Ahum Dusu, Highway Haitaway Koirami. Malem Makut Anidulo Naraga. Lining Toy Bibunga. Nachaba Matampung Namukta Naksin Yuko. Toru Batabakuding Mukta, my Bakboyjiki. Hero Ahum Duna, like Koirami Nina Tauridu. Jutja banate. Krik hek insin na kay koirami. Malimna. Korino, noy ahum na turito po kaino. Lai koirami ni kaino. Loy ino iside. Lao. Asi haraga maruk marido amuk tok minara e. Malimna. Ima. Jakum dalay bunga. Marido jakum lam da chang e. Jak si saraga chat krisasa. Ayaw bada warani. Yarni mama. Ayaw buda thinglani Malem nasu Yarni ma bas nang hawrarai Rita na jak phana jak hon hairasu Mari duna yadabadagi chatnaba haiduna thoke tawi Tanjaduda Prem maninglomgi sing pairiba domda huttana chenki Kori pleno shina Kaidawragi bai Ibunga kaidawu yawragi ne Prem imunglomda chai matek pictru ma pairaga changlai Sandip mamitu lauthulaga Kadawdubaduna Prem hoi mai haide Rita na irondogi alu aputpa mayam thamiba domda prap changsilaga alu ama lawi Chai matek tuna alu dugi mayaida amuk thinjili aduga noklaga hawgalai Ses nei dibra Kadawdunu Chana banatradi alu se napa tawdura Haima angaw basidi Chaningadi madanga sign hayu draw Ima, sumaina chabasi am haubani. Chaki dabasu goire. Nahanwai angang wiring ideyam chare. Haubani. Ima su angang wiring ideyam chare. Aidi amta zadri. Yam haubani na yum yoraga noiba na irolam dai da jaw. Icha su janingladi ama loraga charudana. Oima. Asi hairaga masu alu ama loraga chay matik amana thinjilaga chare. Sandip su karom da gino khangde masu chai matek ama pairaga alu ama lauraga chai nathi bongdi fajana lawbu chani hairi banangdi Malemna ho yare law chana batawrasi asumna ngahak harau wari sanaramaga bus parking lomda thorai Deepak Nelson Chanlin thoisu yauri Malemna Deepak Nelson Chan Linthoi Adudi akhoi mu chalukhige Mari du pulap oi bai noi phajana chaluko oi bai lari kana pau ko bai pa duni bai da Malem hayengwai aphawa officer moi ga dabani ko oi duni phajana chaluko da Malem oi asumna Malem Prem Sandip Mairaba moi mari subas da ka khalaktuna mayum lomdala ami Somdana, Richard na, Baba, Bimolna,
Kidori bunga. Baba, I suicide kaisu tawdrabanina yumda hanaba tawragi. Baba hoidasu yam yeli. Ichana chininga di kayu paidile. Ipa hoina khamabagi diksu nate. Nate baba, adamna khanbiganu. Ay ada leirasu sidati toina tumlakani. Hoida. Tanjatuda sansu nok tuna changlei. Kay warino. Asi hairaga masu mapaga mabungana pamliba domda pamtharae. Bimolna nabungsi mayumda hanaba tawragi. Darya nang cholage hairo. Asi hairaga mapi ira chilei. Hai angaubi asigide makaptoy ke tawine. Ihari khangina. Ichan sidi kap kanusi. Dadana ada chatkrasu sidati toina dum laktuni. Jan wangangdi tumina dum lay. Mapandagi mi mana. Tada bimolay bro. O tare. Nachil na ori sanaramuko. Mapanda milak pamali. Ipamak ta tholokige. Bimol si haira maga thokirami. Richard na. Icha. Ay nga sinangonda wakar haige. Ayo Darya. Richard chi aigi yum. Richard na. Richard cha. Aigi yum da kauna ba mingni. Asyang badati kay ming koge. Mangal koy. Wow, fajay. Richard sidi. Ado su fajay da. Ado hay do kay nahiro. Chat. Ay na ada chat ki hayri basa. Yam chating bagi nati. Ay gisu. Thawai dagi hena nuksibi me lehawri. Jahi kumja kaya yam lakli. Mabu ba phanglakdaba. Mabu karam na lelam kadabano. Aya, inamara. Masak yam yang ningi Darya. Ay koy lingara. Noy dagiti kara senior oini. Yam na hanabadi oiri. Oh, masak fajaram daw mali. Phazay. Kuna masak khang nahanki. Ahoy. Asum na matamdi sum hauki. Numidangi pung baro tarak paduwaini. Prem isisi kay tumi. Kadumdagi no khangde mi amana mamayda mona namsanki. Prem hoy may haybaga nangdi.